Oke guys, ini ang tabuk scooty mana phalna purpose no tuyai mana ready injak ingka thangmani bagai ingke ujeta set mana uje mo iPhone jeta ang video khai tongo omono bo borok ni nai chala kangai to kawi phainai ingka ma hai ingkai tabuk ang thangna bagai tiar ingkai tabuk ang khornai ingke guys siko mo scooty no ang tabuk monono rena bagai ang tabuk thangna nai tongo rena bagai mane o wancha jodi ne chaja kahang kai o je scooty ne bojomo ne chaja kahang kai ba angri kabunai abone bagai tak tiarang jak ga tauno ang thangnai koi tauno thangmani aglo bobai kok salai tomono bo chaja kahang kai ba narak thun ingkai dam dorok jodi khapilai kai ba kaham nangana ingkai tabuk sung thangnai tabuk ge nasingi tongo ang ingkai yang mo kohinoor rok jotono nugi mankana obo ongka kohinoor o mobile je phalmani abwskango hingka ayang kisa camera chak naika first time camera omo haike chaknani belakano lachio ingkai srung tongo awancha no sawo 20-25 minute ni ulo aphaini awancha angka lal tilani ingkai bo maijai phainani kok naine gana phada phaina phaya ingka boni bagai ang ayang khlaiui camera rok khaima tokha kipil ka Welex to mobile phalna haimani ma phaliya jeng tabuk tabuk kipil tong o khali bari kai obong kha to mane mondir kai tabuk kipil tongkha mongsa khana kari kha Welex ni je borok paksa tatal amani bagai kipil ma thangkha kai ang je scooty phalna hemani a scooty ko kajak amana chabago yang kholo tara tongoi ko ai tongo kaisa taman ni kipil ma tongkha kai a wansa boano phaina nei samani 20 minute jora asingin samani pha phailia gabono tabuk kipilma tongkha longbang sanam muchimo Welex ni je borok no poito takladi jabak mangse wansorok thokayo angkini ane iPhone phalna hemani kai ma phalia ketesa ane scooty phalna hemani ma phalia tabuk sung thang tongo mo Khowai a kalibari laiei Khowai bridge gana sopai tongo longno bridge bo phunuk nai norok nai tongbe jeng tabuk bridge pachingo bubuk khalaika tabuk jeng bridge sokpaika sokpai jeng tabuk ko tabuk bridge tui thang tongta ingka yang ma tui rok kisa tongo yang ma saw thang pai ni tabuk Khowai bridge tan tabuk Khowai bridge parang nai tongo jeng Khowai bridge parang kha ingkai tabuk nang phunuknai mane ani nok bank khatingki thanana mo kai ayang agot thangmani ingkai bobong kai nang phunukmaliya bike kicha phangki salajang scooty ki salajang man bagai yang khai sum tabuk no thangka kai next phunuk sinai